Rongnagar pathu aklam along APHLC Sixth Schedule Awareness Program lapen rat ameipi kepaman pon. Sainik School kebiji pu rat pen chedondun thekthe Langlokso arat. Rongnagar pathu aklam along APHLC Sixth Schedule Awareness Program lapen rat ameipi kepaman pon. Lakha 20 Singhason MAC constituency keparlo Rongnagar pathu aklam along Rongnagar PS keparlo angkang an APHLC asong atum Sixth Schedule Awareness Program lapen rat ameipi kepaman pon. Chiti niphai 29 arni APHLC Sixth Schedule Awareness Program lapen rat ameipi kepaman pon along nangchetongdun lake APHLC ameiphu J I Kathar, APHLC Central Committee chunbang Sarkiri Rongphar, Rajen Timung, Kursing Timung, Dipendro Rongpi, Bikram Hanse pen chenglok APHLC asong along klemrap kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi chipidun rinti. Lapen J I Kathar ahin pen nangpachinidun ateng ke aphrang phrang ke APHLC asong atum mei meeting kepado ahut ke inut banghini si totprong anchot. Non ke muluk nangchetongdunpik lapen pini APHLC asong aphan kachinghon rat atum Rongnagar PS angkang an kachetongdun lake kadokave bang 300 ansose amuluk chetongdun. Lapen Singhason havar mei meeting piponverlang pusi pachinipon. Volongkom Aji pen Joykim Taro. APHLC pen Singhason a constituency angbong Rongnagar pu adim. Dak nelitum APHLC atum ke meeting kali totprong anta longlelang aphrang ke. Non ke meeting thepo nelitum nangbi undetlo, pini ke mass joining kali, seta monit atum nangdun olo aning arong o ale. Lapen nelitum son thakthak si ako bithuilang. Bithubomjilang laso area. Nelitum kebithuji ke thang potha kali. Karbi Anglong, Karbi arat, Inglong arat atum aphan kacheraiji aphan la akaprek akam kali dak. Lapen pini bang ko-an amuluk chetonglo ladak? Muluk kachetong ke ko-an bak doji. Bang 300 bak doji bo. Bang 300 bak dolo pini kachetong. Along ko-an a-PS pen iklo ne? A-PS, isivet a-PS pen. Isivet a-PS. Rongnagar a-PS ke thetan ke. Lapen pathuve malom la conclave along kacharvo sai. Itu laso aphuthak nangli pilo puji ke sir? Conclave along ke, conclave pulo alam ta haide aphrang pen kachethanver alam lo pon neli abang kaselet dun. Amatsi nelitum ahok alam si ningjedunlo. Amatsi inut amonit komatne a-chairman pusi pu. Board chairman. Board chairman pusi pu thurphlut amat neliphan si nangkejong. Hala Amri Karbi. Neli si ke-form dun pute, pujo. Neli si Amri Karbi pu ke-irdun ra kapeklem pu. Ne manghu thuhak non neli atum mi det lang karjulong, laso alam. Amat laso alam ingnek thumeme manghu thuhak lo neke pu, amat bang kadokave ingnek soi lo he, alangliphan. Amat alangli ke therak amat mobile phone si langvaret lo he. Amat ha aphi ke aning kithi lapu jo, latum. Amat halatum thurpak, BJP atum, chonghoi lo ne. Aphrang ta avelo, chu solar project alam conclave kedo ahut ta, alanglitum thurpak amat. Halaso arni ke la Rongpi asangho, la anchor abang apharman lo, organizer abang apharman lo, hala kopi a TV meyong te? NE. Ha? NE. NETV. Karbi Anglong NETV monit aphan masi nangsapji pu pu, halaso arni abang ke. Halatum si thurpak. Amat atum ita dan tanglelo, ako thurpak lelo, lapu jo. Amat nelitum amonit hala David Kathar aphan angphun si ke-otdam. Kapangdurdam, lapu jo. Inut abang. Anke latum ke gym si damvervar tang. La gym kedam ke la kechok ketheng aphan lok si latum ke gym ta kedamthu, lapu jo. Latum thangta kalilo. La Bongo Sena RSS atum si training kepidun arokom latum aphan. Abudi ke bidhi, abudi kepidun arokom. Netum ke pu nangkoklo. Karbi atum ke pupedetji ke di. Chepangtang ra chechok nang pu, pupedetji Karbi atum ke. Non ke latum ke chepangtang ra chechok nang pu akam si klemthu, lapu jo. Lake henopik alam lo. Lama si nelitum monit atum ta dojoijedet thurpak le he. Emethang abang cheraidun nangkoklo. Lapu jo atum ke. Netum monit ke jok aphan ta chokche anta. Jok aphan angphun ta pangdurde. Halatum si angphun kapangdur APHLC amonit aphan. Lapen hala Eighth Schedule la Roman script aphuthak pilo puji ke nangtum? Lake neli dodundedetlo, lake second half si kedo arkom. Neli chinine lake. Neli kachini la Eighth Schedule puke, jongsi Roman script che-o nangji, Assamese en nangji, ba Hindi en nangji pulote lake Eighth Schedule ke akam ta ave lake. Non ta theklonglo ke Boro atum Eighth Schedule dolo, pi ale dolo atum. Thangta ale ave. Halatum non ke kedoji kali, halatum ke bang throk EM ke keche atum sai si hadak abang ke kacheplang thu. Kopi alo ale kedo. Di, akhe amonit atum ta Boro atum ke bang pharo angbong pen bang thomkep ra phli vet halatum abang ke. Ako non ong thuthe ong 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 lo halatum abang ke. Eighth Schedule kopilo ale kedo. Lasi Eighth Schedule akam ave neli ke. Neli chung chini ke. Jongsi Roman script ta en tame Eighth Schedule ta nangpipo pu la abang ke chok thuji lake. Lahai le. Cholo. Sainik School kebiji pu rat pen chedondun thekthe Langlokso arat. KAAC pen kachingthur amen pen batai batai Karbi alongle kithi mate katharli ington ponpelang. Sonsi Langlokso Sarthe Dokbi arong along Sainik School kebi ponpo pu KAAC pen non hetjong rat achatai along paklang ponlo. Bonta manghumeme alam abang ke local MAC Sir Raju Tisso, KAAC chairman alangli local arat mate laso Sainik School kebiji adim alongle kedun vekvek atum aphan kachingki kachingvai ave lapen local arat aphan aphrang jong thang kachingvai meklin avepin pensi rat achatai along lamthe paklang ajok local arat amanghu prong. Lasi rat pen KAAC aphan mekkri bupru pen choningrilo laso Sainik School abang biri pu aphan kali bonta. Ladak amat ke nelitum aphan ta nang-ijinso pon ra nelitum hako pen kedo kethak adim vek abang ke nangbi-ikdetri kali pulote nelitum ke nahok ta dam thekthelo pusi pherangke athengno KAAC aphan choningri. Athe ladak pensi nelitum ke kereng-i chotiki cho-e chosom athai jongsi nangthithujoklo pulote nelitum ke chepathikli abang memunakpo pusi KAAC aphan lamthe paklang. Jongsi nangbi chenam pulote erset prungset kachesong setame dengpon nangkokpo pusi KAAC aphan lamthe paklang pon. Lapen laso along kethe keding atum aphan anta mate kethe kere atum aphan ta choningrilo. Labangso alam along ardi nangpidun-ikvek tha athe nelitum non het jongsi kedo lapu kali. Hako pen kedo kethak adim iklo lasi nelitum ke kedo kelak angse. Lasi kethe kere atum labangso alam along ardi nangpidun-ikvek tha pusi pherangke athengno lamthe paklang. Lapen local MAC Raju Tisso ta lahai alam aphrang rat achatai along paklangkle aphrang nelitum local arat aphan lamthe isi an ke nangchingki nangchingvai lin ik nangji apotlo pusi rat pen lamthe paklang. Acha labangso Sainik School kebiji pu alongle longrong ko-an alongle si parlo iklo? Laso aparlo pu ke lapulo kechengsi ke nelitum dak Sarthe Tokbi arong lo. Lapen adunthu ke pu lang ni ha arni kevang andar abang ke dak rong ar-e, Rongpi arong pulo. An ihi pu, Langber abang ke Langbong Bey arong pulo, la rong thom angbong adak si alongsi nangbipo. Laso adak abang nelitum alongle si puridunlo. Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nanglitum ahin pen ka-reply mate la rong thom pen la ka-reply ke nanglitum aning aklong pen ka-reply ke chedonde pulo ma? Nelitum ke chedonde pu jatlo. Chedonde, chedon thekthe pu jatlo. Chedon thekthelo. La-an vetlo ke di? La-an vetlo. Nanglitum ahin pen ke chedon thekthelo. Chedon thekthelo. Jongsi dak ladak nanglitum alam patoite pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak allotment pidet lapen nangbidet li pulote nanglitum kopi kachesong asai si dengpon ikji? Labang nelitum ke kachesongji mane nelitum ke la angsong pen jongsi joborjos pen nangbi pulote mo la kethe keding atum CEM EM atum abang chetherak thek ma thekthe ma-an vetlo. Nelitum abang chesong vekpo. Ajat non thi na thi, thiji ta thi lapo. Seta chesong abang ke ingtontelo. Nelitum anat pen kaningjeji ke lapu-an. Langdamlo pulote ladak local MAC aphan kepahai ke ladak meeting ke Langlokso, Samelangso pensi ongdung abut alangli longponlo. Labangso Sainik School aputhak kebiji pu ke S1 nanglitum aphan nangchingki ke di? Nelitum aphan ke lahai ke mane development ahormu pu ajat abang nelitum aphan nangthan kangke nang lapen vote nangpinon pu abang nelitum ke pidunlo, hailo te mo ilitum hem rit meji pu. Laso nangthan kang ajoine si nelitum pahaidundetlo, vote ta nelitum pidundetlo. Pidun pen ale kachelong abang ke non ke nelitum ahem arit alongsi Sainik School nangbiji pu amatsi nelitum abang ke non ke ning kekang kepung dokoklo.